Hnub no kuv yuav tawm hauv lub tsev no mus, kuv yuav tsis rov qab kho ntxiv lawm. Ua tsaug rau lub ntuj daim av, ua tsaug rau tej roob tej hav uas koj pab tuav thaj chaw no rau kuv nyob ntev xyoo, es koj mam li muab kuv lub neej sau rov qab. Zaum no luag muaj tsev, kuv tsis muaj tsev lawm. Luag tuav kuv yaj nkees yaj ncua los ntshe kuv yuav tuag thaiv qab kev tiag tiag lawm zaum no. Ua tsaug rau tej qhov saum qhov zaj uas koj tuav tej roob tej hav tau npaum no xyoo rau kuv nyob tu kuv ob tug me ntxhais ntsuag loj hlob li no, es koj mam li sau kuv lub vaj lub tsev rov qab. Es hnub no kuv tso tag nrho rau koj, kuv tsis sau ib hau ib kis nrog kuv mus. Tshuav kuv tej qaib tej tsiaj tsis paub lus es lawv yuav noj, ces kuv yuav coj lawv nrog kuv mus. Es kuv ua tsaug, hnub no koj muab kuv vaj kuv tsev tshem tag los kuv tej me nyuam tsis noj mis lawm ces kuv mam li coj lawv mus lawm tom ntej. Tab sis lub vaj lub tsev no yog kuv ua ntawm kuv ob sab tes, ntshe kuv yuav nco nco tej chaw kuv pw, tej neev taw kuv cug, txhua tsob tshuaj kuv cog kuv nqa tsis tau mus. Ntshe kuv yuav laj laj mus pib dua lub neej ua dua ib lub tom ntej, laj laj mus nyob lub swm siab. Txawm li cas los ua tsaug uas koj tseg kuv ob tug me nyuam, dai kuv ob sab npab nrog kuv taug dua kev. Es txawm hnub no kuv muaj tsis tau ib ce khaub ncaws hnav los kuv tsis tu siab daim av. Es txij hnub no mus ces kuv yuav tsis los nyob lub tsev no ntxiv lawm. Kuv yuav tsis rov qab los kho, los ua lub neej lim hiam rau hauv lub tsev no ntxiv lawm. Es yuav mus ua zog neeg, mus qiv luag tsev nyob, ib hnub xav ib hnub, es saib kuv lub neej xaus rau qhov twg. Koj tsis khaus pim, yog koj coob cov coob cov koj tsis los qhov pim los koj dlai. Es ho kuv yeej khaus pim, kuv muaj zoo tshuaj, kuv muaj tsheej txheeb tsheej tim, tsis nyiam kuv tsis ntshai koj. Koj ntse thiab, pluag caj pluag tuag na, hnub ntuav ntshav dlhawv li koj xwb koj twv kuv los sim mas. Zoo tsam nyob kiv qau hle hle koj coob tsis tau pim os. Thaum koj koj tsis qhov pim lawm. Koj txhob xav tias koj heev no. Kuv heev tas, kuv tsis heev kuv coj Ntxawm Faj li. Koj heev mas koj heev rau lawv xwb, koj heev tsis dhau kuv. Koj yuav tsum tuag xwb xwb ntawm kuv sab tes. Heev cuag tus puag Hmoob Nplog thov ntuj lawm xwb no. Lawv thiaj thov koj, kuv tsis thov, kuv mas kuv tua koj xwb. Tsis ntshai koj li, saib los koj tus txiv tub sab tuag, cab rawv luag tej hlua nyuj xoob zov nyiag, soj rawv luag tej cooj qab qhib zov, tsawv nkaus tej nkuaj tej tais, tsawv koj qhov qub lwj xwb. Kuv tsis ntshai koj li. Kuv tuaj pem tsev muab koj kuv pim xwb, qha rau koj paub koj tus txiv thawj thab koj tsis txaus kuv kaw tom nkuaj. Koj tuaj mas tuaj tua kuv, koj lo lus tua kuv saum mam xav huam tau kuv nqi au dluu lus coj koj mus kaw tom nkuaj, qha rau koj paub koj puas tsis nyiaj yog kuv tej nyiaj so kuv xaa ua koj thov ntuj lawm, koj yuav tuag pim lauj, koj tsis lo lus tsoo ib lub pim lauj. Heev teb kuv, heev cav mog, tsam kuv khaus pim lawm, ntshav pim lug lawm, koj tab tom ntuav ntshav dlhawv kuv ua kom koj plab tsoo nkaus tub plab ntshav ntawd lawm. Tsis ntshai koj li, kuv pam xeeb txwv kuv tsis yog, kuv yeej tsis cav koj li. Koj thov tuag, txiv faj. Ib tsam ces lwj ces tsis muaj tshuaj khu tau ces ho tuag. Ib tsam ces tso rov tso rais tsoob tau lub qub pim xwb ces ho tsis muaj ib lub pim koj tsoob ntxiv los koj nyiam tas tus neeg kws pum kuv zoo ces yog qhov muag dlig no. Koj tus ces tuab tus xij muag qi qhov muag ob npawv ho tawv ncauj ntxeev leeg cuag tawv ncauj npua teb xwb, koj nyiam tuaj tsawm tas kuv tsis zoo. Tsheej Muas, kav tsij siv ua tsoob pim tag xwb khib khib kuv tsam ces lwj os. Tsam koj sau kuv txuj kev txom nyem koj nplua nuj txaus lawm koj tsuj peb tag zoo nrho li tsam koj rov qab pluag khaws kuv txuj kev kuv ho nyob koj qeb nplua nuj ces kuv ho tsuj koj. Viv ncaus, kav liam os. Tos pog Ntxawm Faj tsis ntshai Tsheej Muas los vim nws twb muaj cov Hmoob Meskas pab nyiaj los rau pog Ntxawm Faj lawm ne. Hmoob Meskas twb ua txha caj qaum rau pog Ntxawm Faj lawm ne. Yog Tsheej Muas twb twv muaj nyiaj nkaus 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 xwb ne. Tsheej Muas twb twv tas Tsheej Muas muaj nyiaj nplua nuj tshaj plaws. Es kuv muaj nam muaj txiv nyob rau Meskas teb, kuv nam qhuav txiv qhuav kws cawm kuv txuj sa nyob rau Meskas teb, es ua cas ho tsis muaj txha caij qaum? Yog koj tsis xav tuag ces koj txhob ua Tsheej Muas txha caij qaum na. Kuv hais rau koj, Tsheej Muas twb teem tsib hnub koom av tuaj txug, nag twb yog tsib hnub hnub xaus lawm, hnub no twb yog hnub rau lawm tsis pum tuaj na. Kuv muaj nam muaj txiv nyob Meskas ua kuv txha caij qaum tiag. Koj xav hais tias kuv tsis muaj leej twg li lawm es mej yuav tua kuv li cas los tau no los? Thaum mej yuav tua kuv lawm kuv yeej yuav muaj neeg tua mej ib yam na. Es yog koj twb paub li ko lawm ces tuag zoo zoo na, thab kuv ntau na. Koj paub kuv yog leej twg? Kuv muaj nam muaj txiv hlub kuv na, nyob Meskas na, muaj neej muaj Ntxawm Faj, Ntxawm Faj heev na, zaum no lub ntuj rau txim lawm, Ntxawm Faj vaj tsheb pab tag li lawm. Zaum no Ntxawm Faj yuav ua li qhuav cas? Ib tsoom Hmoob, pab Ntxawm Faj mob sab tu sab kawg nkaus li na. Ua li cas es yuav mus ntsib teeb meem luaj ua luaj li os? Tus pus ntxawm no ces yuav tau loob sab loob ntsws na. Koj phem phem, koj tsam tsam tuab neeg ntiaj teb los peb twb tsis ntxub koj hab os na. Peb pab pab hlub koj kawg nkaus li hab os. Es yav no mus yav tod es koj loob sab loob ntsws, koj los ua neeg zoo mas es peb mam ua koj phooj koj ywg mas. Es koj txhob li tshev tshev tuab neeg lawm es peb txhaj li nyam lus caum koj hab lus txhawb nqa koj hab mas. Es koj hab peb yog Hmoob ib yam es koj tsis txhob es tshev tshev tuab neeg lawm, txhob poob poob ntxeem rau luag lawm es hab tsis poob rau yus mas. Ua cas tus me nyuam laus ntxawm, ua cas koj yuav tsis hloov koj lub sab li os? Puv li no mas lub hlub me cov nam tub li os ne. Es yog li ntawd koj yuav tau hloov sab hloov ntsws los has lus kuam zoo, es neeg ntiaj teb